Nda nga laama andurɲa kuubi kebbe ra kul taalahu. Wassalaamu alaykum. W'aran durɲa alhabarey Soŋay Chaîne ra. Batu beero kaŋ allimamey konda kaŋ go nanguro Gaawo ra, i n'a kanandi cere diiyaŋ nda lakkal kanay nda gaarari labo se. Bato din ga Gambey miɲey feera hõ suba. Noodin da Bamako tanjo ra, batu beeri go no a ga soolo kaŋ kuuru-bi ganda, ngey no m'a gorandi. Woodin lii ga tabbatandi kaŋ boro hinna kaŋ ga ne ka cere kubay a ra, nga ce-jina tuwo a m'a soolandi. Kilaasu yagga nga konkosa kaŋ se i ga ne DEF, attini no hane kabe ga kara haarara hantumey tanjo ra. Woodin lakkonda kaŋ ga huugan nda nga soolimey no i na tabbatandi kaŋ sanda soolo timmanta a go ma zandi hala miiso ma hin ka te nda lakkal kanay. Alhabarey iri g'i daabu nda kuna henney wo kaŋ boro na beeri nga day no nga ne ka a hegay. Gurey gande Abdullahi Biram Polo Costa, Gola Gay Maɲo, Yusuf Mayga Cerno. Naam Gaawo, wassalaamu alaykum. Misa kaŋ din na alhabarey boŋey har war se, nga nda iri ga ne ka hangi bande. Iri ga sinti nanguro da Gaawo gundo ra, woodin la batu kaŋ allimamey konda kaŋ go nanguro da Gaawo ra, i n'a kanandi kaŋ ga anniya nda nga lakkalo a mana hun kala Imam Umar Almahadi Mayga do, haya banda ga kaŋ koyra tana fooyaŋ na ni zura. A di kaŋ bato din cilla ga tabati noodin la, a ma te alwaajibi nga mo nga ma hin ka gorandi nanguro Gaawo ra, hala a ma hin ka haya hanse Gaawo labo se. Waani-waani nanguro kaŋ la borey go, sendey go labo ra, borey si hin ka dira ka feeri ka te taka kul kaŋ i ga ba. A ga hin ka te sotol kaŋ la bora kul ma cere kubay, i ma ngey lakkaley no cere se, alfagey ma gaara, hala binde senda kaŋ go labo ga a ma hin ka tabati. Woodin la jama i hun nanguro kul taalahu here, Ghana, Niger, Burkina nda taray nangur boobo fo tana ra. Ka tonton Mali nga alhukumo transition, i na boroyaŋ samba hala binde i ma hin ka seede taka kaŋ nda miiso ga dira, ka cabe kaŋ sanda ngey lakkali nda ngey anniya i kul taalahu i go Gaawo alfagey bande. Bato feereyaŋo ra, Gaawo nga allimamey konda nga alwakilo Imam Usman Sala, iri ma hanga kayandi a se. Iri ga iri yawey, ministirey kaŋ ka, nda depitey kaŋ ka, nda koyra boŋkoyney kaŋ ka, nda kumandaŋey nda meerey, ka hun Gaawo nda Mali kul ra, nda taray hara Arabie Saoudite, iri ma ta kaŋ nga boro ka marga wo sababo se. Wo ra iri ga hanse, iri g'i fondo ga iri ga albarka daŋ i se. Wala shakka bara lakkalo wo kaŋ ne tuwo Irkoy Taala na koddor Mali se, Gaawo se, care-care yaŋ ra, iri ga ne wo ti nga ijina. Nga ti ijina, lakkalo kaŋ boŋ a te, a manti kara care diiyaŋ, waafakay, ɲayzetaray, taalammataray, care beerandiyaŋ. Zama Irkoy Taala ka ni te aaya kaŋ alfaga na caw sohõ nda. Irkoy Taala ka bangandi iri se kaŋ: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. اللهم اجعلنا إخوانا متحابين في الله. Irkoy ma iri te boroyaŋ kaŋ ga ba care Irkoy hinne se. Iri ma bay kaŋ Irkoy mana taka hayey te, hari ma ka ka te wo kaŋ iri borey ga diya sohõ nda. Irkoy n'i te misa se, kaŋ ti nga ganayaŋ: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ba iri boŋ, Irkoy mana iri te hari ma ka ka ŋa ceeci iri boŋ se ka iri boŋ ŋandi. Sohõ ka faani nga hunday ŋandi, a kande iri te iri ma ka ka nga gana. Donc, boro kaŋ Irkoy na te muraadu se kaŋ ti nga ganayaŋ, boro kaŋ ka ka te sababu kaŋ na bora hundo jaŋa daŋ ka ganji a ma Irkoy muraado te, bora ma bay kaŋ nga nda Irkoy gonda muraado suba alkiyoma. Donc, iri ga hanse ga borey fondo goy, lakkal beero, zama wo-din wo manti nga ti jina. Gomni booboyaŋ, wo si Irkoy Taala ne, fasiru fil ard, war dira laabo ra. Nda boro ga dira nga ka kulu ma kate gomni koyra se. Lakkalo wo, iri seexo, iri limamo, kaŋ ti Seex Umar Almahadi. Nga naarumey kaŋ a ga doona g'i te, a ga boobo a ga kate iri se gomnayey dumo. Labu fooyaŋ, nga ga no goyo wo guna ka kate nd'a iri se, iri ma ka ka daŋ iri do. Donc, Irkoy Taala na a gaɲe, zama iri go kaydiya ra, iri zaariŋo hun nda suba ba ka hasara, mais kaŋ Irkoy n'iri goro, Irkoy Taala na naŋ a ra, misa bato ma du ka feera. Bato feerro nga ti a ham. Irkoy Taala ma iri yawey kaŋ ka ma beeray daŋ i ga, waani, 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 iri ministirey kaŋ yaŋ ka. Ay ne miso wo Irkoy Taala hunday si a te, nga se Irkoy na faaba fo fo te a se. Iri ga hanse ka bora kulu kaŋ ka wayndaaru, mooray ra, manay ra, maadi ra, Gaawo ra, Gaawo cercle nda nga wane communey, iri ga hanse iri ga ba ka daŋ iri se, iri ga ne i se kaŋ ti i ka ngey do, i hun ngey do, i ka ngey do. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jama, i fatta nda baayaŋ, nangu kulu kala nda borey go, i fatta. Wo-din la za suba ho guriya ga dimma ga wanna ma te, arajowey kulu taalahu i sogo care ga, hala alfagey i ma hin ka borey fahamandi nda miso nda gomno kaŋ go wo-din la koyra mooro waybora. Wo-din la bato misa kaŋ din na har transition wo nga borey, i na boroyaŋ samba ka cabe alfagey se kaŋ sanda ngey lakkaley ga i bande. Ministre booboyaŋ i hadar gangano ga, ministrey di bora kaŋ go jinay ra, Ibrahim Ikassa Mayga, iri ma hangan kayna se. Ngi nda président du Conseil national de transition, nda premier ministre Choguel Kokalla Maïga. I ne, ngi maayey ga iri ma délégation tunandi cahã-cahãnteyaŋ ga, ka ka Gaawo labo ga. Délégation wo borey, ay na ngi maayey har war se. Ministrey nda ngi goykasiney. CNT borey, kaŋ ti Conseil national de transition, kaŋ ti iri assemblée taaga borey, délégation beeriyaŋ nda ngi goykasiney, nda borey kaŋ ka k'iri faaba, nda iri soojataray ministrey, représentantey, i kulu tabati ne dara. Anniya ti misa wo kaŋ du iri Wataguna labo ra. Misawey ngi dumey booba, mais taka kaŋ nda wo te, a hanse ka borey di nda maamaaci nda a laabiina. Parce que sugulla wo kaŋ iri go hõ, a ga to jiiri 10. Iri Maliyaŋey, iri di iri hina ga a te. Faabakey mo booba kaŋ ne nga ka k'iri faaba. Mais kokoryaŋ la, a ka ka tabati, hano kaŋ iri gay iri ga sikka a ga, kaŋ ba faabakey, i booba go no naanay si i ga. Nga se misawey, i ga di iri. Irkoy ma huru iri nda i gamey ra. Irkoy hizaabo ma furo iri ga. Mais Irkoy a mana i faaba, a ga gar kayna cawey ga. Kayro din no ka te haraŋo transition wo barmayyaŋo kaŋ war du a, kaŋ se iri ne rectification. Kaŋ Mali izey za manna i kay cawey ga, i ne barmayyaŋ ma te. Boŋ jina ga iri di kaŋ kuubi-kuubi booba te. Iri ne haya a ma goro kate fonda ga nda wo kaŋ nda Mali izey na anniya. Wo-din anniya no président de la transition, premier ministre Choguel Kokalla Maïga, i huru a jina. Donc wo-din goyo no war di, za iri huru, a ga ba ka du day handu hinka hõ. Kaniyaŋ mana te, goray mana te, goy day hala iri hin ka iri plan d'action de gouvernement adopté. Wo-din te, nga kanje jina kaŋ go a ra, nga ti lakkal kana, nga ti baani labo ra, kaŋ ti iri sécurité wo. Wo-din mo, dabari kulu go no a ga zandi, i boobo yaŋ te kaŋ borey si di a. Mais dabari boobo go fonda ra i ga ka, kaŋ ti lakkal kana wo a ma hin ka tabbat Mali labo kulu banda. Iri ma hin ka du iri borcinitara a ma timma dak, iri ma iri boŋ may. Voilà, wo ti anniyawey kaŋ go no, goy boobo yaŋ go no i ga te. Wo din kabo cira, ga war hormantey, nga alfagey kaŋ na bato soola, a gay i na invitation samba gouvernement se pour que délégation ma ka. Wo din délégation wo mo, iri ka ka tuuru nga dogo ra tako. I go war banda, iri jine borey go war banda. I ga Gaawo borey fo nda durkuto kaŋ i gay i ga a te. Za hano kaŋ borey jicey hun Mali taray ra, Gaawo borey no ka Mali izey jitey daŋ. Hun a go borey kulu miyey ra. Gaawo, Gaawo, la ville martyre, mais justement.